Mapapi ko dong. Ini apa aja hobi nih? Ngidu. Api, ya, bahan api nih bah kawan ini. Bahannya ya kayu manis. Dicampur kayu pala. Oh, pantas ulang. Bikin handop makanya. Lah abah dia tahan. Abah mak masuk angin ya. Di belakang. Nah, ki kasat mata mak keliaan. Tapi alhamdulillah ya menggunakan adu alat canggih, HP sangat kamera. Ini kadu akhirnya tertangkap kamera yo. Ayo. Jadi pemirsa yo. Jadi Arman maka tidak wawancara lah yo jama dengan sekedau lokasi. Berarti beliau ini sangun pernah makanya sampai tahu dijanji wat api yo kekecewaan. Oh ya pernah usaha mone, pernah mit dukun mone. Jadi pernah mit dukun ya kena tudi andah nih dukun ka. Akhirnya ya buat inisiatif ya si jadi dukun. Ayo, nah jadi ayo Dino keduja bertanya tentang asihan ataupun aura, jodoh dan juga usaha. Nah, jadi jama kuti yo isangun haga api maksudnya besepok ataupun bertanya-tanya beseriat lah. Beseriat dapuk jam nah hudi. Nah, kan ya nah. Kama paham daerah dudio. Ya paham dia. Segala macam geniak ya kaduna. Nah. Abah dia kita hune di dipa, Bah. Apa sa ane ningis-ningis nih. Ya ini kan sakatnya usus benih lah. Oh. Ini biasa. Idang dang dang udi dang sarimi, dang merek sarimi. Si merek super mie. Oh iya iya, Bah. Jadi mahal nih, Bah yo. Tapi nih sekali lagi nanya nih, Bah. Nah itu ini ya terus terang Arman ki musuhnya api super mie kamna dek. Api super mie kamna serimi kono. Sop ramen. Hah? Nah, kepak nah, Bah? Mapapi kono. Boleh apa aja hobi nih. Ngidu. Cicak burung dara kidang nih. Merek-merek bake? Merek-merek bake deh kurang. Alas. Ini apa aja? Sangun jatuh tumbai ngepen sama Inul Daratista. Yo, sangun nyak ningis abah aja sa. Kidang merek lain, lamun gagal. Lamun gagal nih. Nah, kamji. Ngebane harus jak lamban harus siap kok merek segas usung. Berarti mimi pun nama dacok sudah, Bah. Putih gawa sing ani, abah kuah nih. Oh, pagon ya sama papi. Dek, mapapi sani ko hane abah je. Dipakai usaha kam sia je lah. Kidang pisah ko. Kidang pisah ko kuah ne ya lamun ko uai ne oh. Super misai lamun ko uai ne. Jadi kan salah usung na je no. Ya dia api ne. Kunja ki mimi bantu na dang sekali tu sung dia. Ki mimi bantu bah. Oh, abah sama demon. Oleh dia akol-akolan ini babai. Abah je kado ambo culuk babai deh. Tunai. Tunai. Jadi madam ngepau. Ya Allah kita. Nah yo ini salah satu ini jadi kutip. Beno yo ki berwisata di daerah Dija yo beno tungga sosok beliawan. Nah, jadi jadi asline ki kadu di Dijanji kam harus izin sama beliau. Nah, jadi sebab seminggu agak atong dia harus napai. Beno, biasanya ya kepak mit pekon ya, besok mit pekon tapi dibingi. Bingi ya ki dawah ya makna. Dija ya nenggalan yo. Dia lapah selop. Nah, ini nah, ini lokasi dak ni yo nah. Kayu di jubah. Nah. Dia cawot gaon. Yang warna pink. Lagi nyamar ya. Sakana pernah heboh kolor biru yo, Bah yo. Kolor hijau. Kolor hijau. Pernah heboh kolor hijau. Abah pernah jadi kolor hijau? Oh, abah sama demon warna hijau. Jadi warna pink. Oh. Oh ya, pernah yo. Jadi abah sih mak demon ya warna hijau-hijau. Maksudnya pakaian. Makanya terlihat yo. Ini kawai ini khusus ini sani anenggalan bawa kayu. Kawai ni bahan jijak bawa api, jak bahan api ni bah kawai ni bah. Bahan ni jak kayu manis. Dicampur kayu pala. Oh, pantas ulang. Ingin handop makai ni. Lah abah dia tahan. Abah mak masuk angin ya. Ya, nah jadi ki ngui gunting buak kepa bah kan takut ditimba bah. Abah secabuk. Ya mai panas. Mai panas. Dibubuk. Oh, jadi kado bunga kai manuk kado bah. Yo kena pai lah. Nah, jadi kena ya pemirsa yo. Abah hanji buok ninggi yo. Ki kan kan takut pekon hak begunting terapi yo. Gelane ya di jadi mak ngaduk ya. Ya mak makai alat senjata tajam sama sekali. Kadu kurang lebih 75 tahun ya tinggal di ja. Ya mak menggunakan alat-alat tajam yo, artinya perkakas bah yo. Ya mak menggunakan perkakas. Ya menggunakan api siwat dija. Nyani apui ya. Mak oh yo kadu. Ya kita nyani apui mak pakai gas. So dia dan nadi batu. Jadi kau makan kayu deh. Nah, jadi kan telat katong nih, emang dia abah ini apoi. Jadi penyin kuti ham dia jama pandai, ketubang kuti haga berekspor yo, berpetualang di daerah air terjun beno tunggane jama abah. Air terjun Bumi Waras dah salah satu rekomendasi destinasi wisata yo. Oleh ya tetap ya jarma juru kunci. Dang cawa asing-asing dang belebahan. Abah ki goji ya yo ya mak nengis lagi. Ya kadu lepas. Yang ada komunikasi dengan kadu sumang komunikasi ni yo. Jadi ki ja getahnya kadu lepas kamu yo. Ki jenokan nah getahnya kamak nengis lagi bahasane api sedih cawa ko ya api sedih nah. Iya mana mak nengis. Jadi ya kira ngira bangun ngambau. Ki bawa kam negeri ja lagi diambau. Ji ya mangeliak kamu. Ya mak ngeliak kam. Jadi cuman alhamdulillah dacok ditangkap oleh kamera. Pemirsa dacok ngeliak man di belakang. Nah, ki kasat mata mak keliaan. Tapi alhamdulillah ya menggunakan adu alat canggih, HP sangat kamera resolusi tinggi. Ji kadu akhirnya tertangkap kamera yo. Nah alhamdulillah benar. Kam tenako penyen kecil yo. Mungkin anta ija yo. Nah, Lija Arman cuman ngeni pandai kikuti haga medoh medi air terjun dan lupa singgah ataupun medi juru kunci. 75 tahun beliau dija mak pernah menggunakan perkakas ataupun bahan alat-alat sinjio si tajam-tajam ya mak kenal dunia luar yo. Jadi mak nengis ya kuti ya. Berharapnya ku tidak nengis lah nah ya. Benar, dia editnya tunu. Oke, saya jaga benar tersambung load ya. Sip.